Adapun ghânjhârân bisa èpadâpa' dâ' orèng. Sampèyan maca Fatihah èpadâpa' dâ' orèng matè, ya èpadâpa' bi' Pangèran. Sodakona sampèyan èpadâpa' bi' Ghustè Allah. Apa buktèna? Apa dalil? Anu apa ngangghuy dalil? Kabânnya'an mon sampèyan atanya dalil. "Tasaddaq ala mautaka fa innallaha qad wakkala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya ilaihim fayafrahuna biha asyadda ma kanu yafrahuna fid dunya." Sampai akhir hadis. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalatsa. Shadaqatin jariyatin." La bâdâ polè hadis. Kabânnya'an. Neggu' dalil Gus Dur bhâi. Apa dalilnya kalau baca Yasin, tahlil bahwa itu sampai kepada orang yang meninggal? Atau bersedekah sampai kepada yang meninggal? Ngasih makan sama orang, katanya sampai pahalanya kepada yang mati, yang meninggal. Èjâwâb bi' Gus Dur. Iyâ dâpa'. Nyampè'. Lah, kemma dalilla, kemma buktèna? Ta' abâli jâ dâ' engko', jâ. Engko' mèrè ngakan, ta' abâli. Èkakan. Engko' mèrè ngènom, ya ta' abâli. Kan berarti dâpa' mon ta' abâli. Pa-apa jâ mola dâpa' ta' kèra abâli. Mè' abâli, ta' dâpa' berarti. Gitu aja kok repot iku. Nah, dhâddhi mon ghânjhârân nèka kamodâ'ânna Ghustè Allah. Kamodâ'ânna Ghustè Allah. Jhâ' sakèngnga ghânjhârân ta' èpadâpa' bi' Ghustè Allah, terros du'a, masa' Ghustè Allah ta' mampu madâpa'a? Ya, nèser sè tè-matè mon saompamana ta' èpadâpa' dhinèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka adalah bentuk rahmat kabellâsan dâri Ghustè Allah. Orèng sè asodako èpadâpa', orèng sè ngajhi, sampèyan ngajhi nèka. Ghânjhârân rèng seppona sampèyan. Padâ, ta' arè rèng towa kaulâ sobung omor, rèng towana sampèyan sobung omor. Sampè' ghârsèttana sokona ana' nèka rèng towa nèka onèng aghârsèt dâ' emma ana' rèya. Atèngka' dâ' emma ana' rèya. Ghi mon mangkèn pajhât ta' onèng, kèng ghu-lagghu. Bhâkal èkatonaghi dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' bahwa hadir majelis ilmu sesaat nèka lebbi afdol tènèmbhâng solat sunnah 1000 raka'at. Lebbi afdol daripada nyandhâ orèng sakè' 1000. Lebbi afdol daripada nyolatè orèng matè 1000. Ngajhi. Ghi' bherri' kopi, wah, boya, ta' nemmo kakè. Pokon alo-tolo pokon la. La ta', la pas apa sabâ', la dâ' remma polè. Jadi ghâl pon la, la karè kadhung sanèka dâ' remma. Sanèka dhâddhi, mon dhusa ta' bisa ètangghung orèng, kèng mon ghânjhârân bisa èpadâpa'. Carana ya du'a ka Ghustè Allah. Moso' mènta ta' èpadâpa'. Wah, ya Allah, ghânjhârân kaulâ ngajhi padâpa'aghi ka rèng seppo, ya Allah, Fatihah kaulâ padâpa'aghi. Sanèka la. Adapun dhusa ta' bisa dhusa nèka ètangghung. Nah, marghâna semakin bânnya' orèng nèka dhusana, semakin berrâ' bân kèbâna ghu-lagghu ka akhèrat. Apa polè sè berkenaan kalabân haqqul adami, huququl adami, otang ka orèng, nyala ka orèng, ghibah orèng. Naudzubillah, ghibah sakalèyan bhâi. Andai kata orèng sè aghibah acopa ka tasè', maka tasè' nèka bhâkal bâjjheng, jhâ' kèng pakatona dhusana. Mon satèya, pas ngakan kaangghuy aghibah, masè ta' patè seddhâ' moro seddhâ', dhuli tadâ' mon kaangghuy san-rasan, ya. Sakèng dhiri nè'matta kakanan. Nah, ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Nah,